Lef dat alone. Dark Cat mi name, bredda, and nine life mi have. Yuh think mi easy fi dead? Dat nah go happen. Dat will never happen. Yeah, people, we out again here. As I seh, we haffi gi di fans dem some Easter treat, as yuh know. Yeah, friend. Alright. So we a go mek dem get some bun and cheese fi di Easter. Dat a go be di treat dis month, yuh know. So as I seh, people, we out deh again wid di fans dem and we people dem here. Memba bout Border Cat and him team. We all here again, yuh know. Sean, give one single basket, Sean. Yeah, man. Yeah, bro. Thank you. Yeah, pretty, but yes, yuh think bout dem, yuh know, we a go mek fi Easter, we a mek a likkle treat. Right now, right now, mi a tell miself seh, pretty, mi suppose to give something to mi team too. Yeah, dat mek sense. Yeah, so mi cyaan just a give to di people dem all di way right now. Mi team dem a work hard. So mi feel like dem fi get something from mi too like dat, yuh know. Yeah, we haffi eat and tek care of ourselves. Same way, same way. Fi strong fi do work, yuh know. So, mek sure get something but team di same. Same way. One life. Hi, Auntie Faith. Yeah, yeah, man. What happen? Alright, Rasta roll di sister. One love, we seh here. Yes, no man. Wish we coulda been here more and every year. Yeah. It a go be better year. Yes, no man. One life. Big up yuhself, yuh know, Border Cat. A yuh mek dis possible, yuh know. Without yuh, it couldn't reach to da level yah. So here are people, one more time again. Bun and cheese, we seh fi di Easter. Right now, we inna big man place. Yeah, Mister Sinclair. Kamal Supermarket, Port Antonio. Yeah. And there's some shopping. Easter shopping. Yeah. So, yuh know, reach out to we fans dem again once more, yuh know. And ask. People nuh know weh, yuh know, nuh haffi go to one from a supermarket, yuh know, nuh watch we camera, yuh see. A so it go. Yeah, who ketch pan it ketch, man. A same so. Yeah, yuh see. Yeah, man. Just nuh be offended if yuh nuh ketch inna di camera, yuh know. So nothing nuh wrong wid dat. Yeah. We nah go be offended by it, yuh know. Yuh order di juice? Black Box, yeah, yeah. One pack, much inna dis? 25. 25. Okay, yeah. Nah cook no pot. Goose kill yuh, yuh know. Breakfast. Goose kill yuh, yuh know. What? Alright. A breakfast, yes, we know Easter bun fi breakfast. Breakfast. Hey. Mi a tell my daughter seh. Unu nah live wid no tradition. When 12 o'clock. Now after 12 o'clock, no stove. No listen to it. Dem used to put di hot water inna thermos and bun and cheese. Dat mean when morning come, we nuh fi mek no fire. Then we a broke di rule fa? Then di days a nuh done a gone. No, it nuh done. How much years? Dem deh days pass. Pass. No, no, no. We haffi live wid we culture. Yeah, man. Dem deh days pass, mama. All chicken we a eat now for it. For Good Friday. No blood, no nothing, no meat. Anything weh we want, Border Cat. Remember dem tell yuh seh from somewhere inna February dem seh a wah? Yuh no meat nuh fi eat. And so if a something nuh fi gwaan. Alright? Well, if a nothing God seh we never do this, we should never do it. Yes, darling. Which month a di year yuh stomach cyaan tek certain things? We don't know. How yuh stomach cyaan tek every month. Yeah, man. Well, mi nuh have no problem wid nothing at all. Yeah, mommy, nuh fi break di rule. We born come see old time people a live wid di something. Mek we carry on too, no man. Go on a break di rule. But then we a break di rule, di rule a break long time. Right now, all di atmosphere break. Break, tell him, yeah. Everything break. Everything. Find somebody fi straighten yuh up, yeah. Nah. Alright, man. Alright, man. Get straight. Father. Father. Pretty. Yo, girl, man. Yuh nuh kill no cock pon dem. No, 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 no. Cock nuh fi kill. No, mama. A wah fi kill? Hen? Nothing. Eat bun and cheese. But bun and cheese can't help yuh, no. How yuh mean? Yuh see dem a tell yuh seh come stop di sweet. Yuh waan go roast yam and dem something dem, mummy? No, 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 dat too heavy pon Easter. Right now, mi nah give Bitter none a dem. No, Bitter nah get no bun. Sugar. Mi can't do Bitter dat. No, mi nah give Bitter none. Bitter. Now when yuh can't tell mi seh Bitter nah get no bun. Yuh can't get none. Dem give nothing dem fi eat. I know. Yeah, buy one a likkle round one. Bitter. No, no, no. Bitter buy bread fi Bitter. Yes, kaya sugar. Yeah, Bitter. And him blind, him nuh good fi him sight. Too much sweet. Boy, nah no sight, him nuh blind. Can't see weh wi get? What yuh think yuh see? No, Bitter can't get no bun. From weh day yuh can tell mi seh Bitter sugar. So yuh remember seh when wi go up deh last time, him seh him go a doctor and dem seh him have sugar. Sugar fi him problem. Yeah, so Bitter can't get nothing weh too sweet. Homemade bun. And bun mi a go make. So mi can buy mi food, sir. Dat a go make yuh own bun. No, fi mi, it's fi mi house purpose. No, I seh fi mi. And weh yuh live, mummy? Round a Land Settlement, round a di. So how go fruits yuh buy? Yuh nah support di big man buy some bun and No. Cream bun too sweet. Yuh buy cheese though? Yeah, mi have cheese. Yuh can't make it? Sweet. No, mi son buy bun, but mi nuh want it. No, yuh can't make cheese? No, him nuh know fi make it. Yuh nuh have no milk? No, mi nuh have no cow. And milk dem use make cheese, yuh know. Mi know, but mi nuh have no cow. Yuh nuh just buy whole heap? Yuh can buy whole heap a milk. Seh she nuh have no cow, mi nuh wrong her. Yeah, him nuh have no cow. Oh, no, man. Produce milk if yuh have cow. Cow, yes. And yuh milk di cow, yuh set it and use whatever fi it. True, yeah, mummy. Yuh drink milk and nuh count no cow, yeah, mummy. Cause yuh have nuff people a dat dem a do. Yuh come fi drink milk and a count people cow. Fine finger. Yuh want fi mi own cow? Yeah. Yeah, get di bowl. Some small bowl. Unu have a something a bag, a paper bag alone, yuh know? Paper bag? Plastic and have a cloth, yuh know. Wi want about 20 shopping bag. And wi a want box fi pack up dem, yuh know. Yeah. Bust dat again deh. Wi nuh put up di something weh wi fi eat first. Wi nuh ready. Wi nuh ready fi eat. It deh yah. It deh yah, man. Wi nuh ready, but wi nuh know if wi nuh ready fi eat. Alright, mek wi deal wid dat. Yuh know, wi suppose get some pepper sauce and some this and that, yuh know. Mi want di plastic bag over yah so. Yeah, put up dem deh, bredda. Maybe call dem come. And a drink Red Stripe beer, and a drink milk, and a eat bun and cheese. Something like di belly lick, yuh know. Mi nah ask, a dat mi a do right now. A dat yuh a seek towards, Cali? It mi a look towards, Brooksy. Alright, sir. Dat same a look towards, Cali. Something. Yeah, people, wi a work hard too, so wi haffi eat too, yuh know. And big spliff. Yeah, man. Wi Red Stripe beer. Cat, remember last Easter we a pay cheese we eat one time? We a cheese more and bun. We couldn't even buy one likkle small bun. We couldn't even buy a bun weh fi $50, yuh know. Then a so bun dear dem time deh. And we have 16 a dem big cheese yah, yuh know. We have 16 a dem big cheese deh, we can buy one small bun. We did have cheese dat deh Easter deh so till man shit cheese, yuh know. Cheese truck crash. No. If we even swap one bun with a man fi a block a cheese, by yuh quit di bun blow away, 'cause we a cheese more and bun. If it cut up a piece like that, mi carry out go eat. Yeah, man, that's how we eat it, man. Brick by brick. Life, yuh know. Yeah, man, yuh see much bun we can go buy now? Yeah, one time we couldn't buy one, mi seh, people, and we get too much cheese. Mi nah ask. Changes deh fi life, yuh hear? Now we life. Remember good. One team, one dream. Time fi give it back, yuh know, yuh know. Dem seh a Easter, so we a look fi di elder dem and di homeless dem. Give dem piece a bun and cheese and one likkle something, yuh know. Yeah. How di ting go. We haffi respond to di elder dem same way, yuh know. Yuh know seh nuff a dem nah go, can go a road go buy something, yuh know. Yes, so we a make it possible with one likkle bun and cheese bag package. Yeah. Yeah. Father Cat. Respect, yuh know, brother. Like wah gwaan, yuh know. Yeah, man. Yeah, yuh a go touch di road again, yuh know. Make sense, man. Back to the Africa. Drink to the one deh. Nobody nah go for bitter. No, dem seh bitter have sugar. Nah, di bitter nothing weh too sweet. Yeah, bitter nothing wid dis, yuh know. Di ting him fi get it must bitter. Yes, it a bitter. We a go look fi Fire and give him one. Bitter can get one bread. Yeah, Fire. Yeah, yeah, yeah. Like, but we a go a Fire, we can carry one bread go give Bitter. Yeah, we can carry one bread fi Bitter. Yeah, carry one bread fi Bitter. And one a dem white cheese deh. Yeah, yeah. Bitter can get him cheese. Yeah, man. We shoulda buy Bitter bread today. Yeah, we can buy tomorrow. Yuh nuh want no white bread, whole wheat. Can go a bakery go buy one bread fi Bitter tomorrow. We shoulda have piece a tape. Tape up di box. Di box just a go put inna di car, yuh know. And rub and shut. Put it up and down inna di car, so better when we a move it. Alright, we a go sort out di team. Yuh know seh Chanel and Brooksy live same place still, yuh know. This a what? One family. Yeah, this a team. Bada Cat, I present you this bun and cheese from the half of Bada Cat team. Yeah. Brother, give a thanks, yeah. Yeah, your own pocket. Yeah, man, give a thanks, man. Yeah, no. Respect and manners, people. Yuh see how we go do. Yeah, man. Yeah, you give and you get too, you see. Yeah. Yeah, man, a blessing, man. Remember good. Carry this go put on my yard, teeth likkle likkle. Mine sugar. Mine bitter. Mine, your mine is heap a sweets. Yes, this a fi Father Brooks, yuh know. Alright, yeah. Present you this bag. Thank you, sir. For Bada Cat and team. Thank you, sir. Yeah, teamwork make the dream work, yuh know. Every time, Jerry. So go and fulfill and enjoy your Easter. Yeah, and yuh mi fi tell thanks a Cat? Well, tell anybody. You can tell me too, or you can tell Cat. You thanks to the team. Alright. Yeah, anybody. Thanks. Take it, Prafa. Yeah, man. Thanks to the team. Prafa. Prafa. Yeah. Prafa. Prafa, go and eat, Prafa. Forward, Prafa. Big as something in here, so. Present him this. Alright, Prafa. This a fi yuh. Presenting a Bada Cat Foundation. We know yuh a team member still, but yes, mi famo. Respect, no man. Bada Cat, yeah. Mine sugar. And the crew. Mine sugar. That's all. know. Yeah, man. Yes, Jerry. Yes, man. Yes, Jerry. Well, this, mi a present this to di I, Jerry, of di Border Cat Foundation. Watch your hand. So respect to Border Cat and di team. Blessed and thanks, Brooksy. Respect, yeah, my first family. Mi a get one bun and cheese from somebody, you know. Well, it's a joy. It's a joy. Yes, no, man. Yes, no, brother. Yes, no, Jerry, man. Big up and bless up mi team. Same way. Good work, same way, you know. Up, we have to put fi sicker one and somebody stand represent fi sicker one. Yeah, yeah. Yeah, man. All right, Border Cat. This a inna di behalf of Border Cat Foundation, but this a fi sicker poor. But him nuh present at this moment. Yes. Yuh a go collect this fi sicker. This fi sicker. Definitely. One life, family. Same way we seh go, you know. Same way, man. Thanks, thanks, team. And thanks again, yeah. Big up Border Cat. One band, one boss, one life. This thing. Where him seh fi go up there? This thing. Journey again, you know, we a look fi one blind man, you know. As we seh, a Easter, you know, so we a give back some bun and cheese and to di people dem again. Out there without fear, mi seh, mi team. No, it nah go work, so this trip with Proper. Proper a go carry feedback to di real last person. Yeah. It light, Proper, man. Dem nah carry no load now, you know. Dat a wah inna buckle? Strong back. So early. Aight, mi just did a go ask him if him back weak. Yes, mi have problem with mi back, mi back weak. Back weak. Yeah. Mi back nuh good, you know. Doctor nuh work pon back. Yuh nuh good sight, Jerry. Elder seh yuh nuh buy dem none, but yuh give. Yeah, yuh give bun. Bun a something weh come free. Yuh know him corner, man. Friday yuh can't cook, yuh know. Come, we go catch him part. Yeah. Friday yuh nah go cook, yuh a go eat bun and cheese. And drink drinks. We a go on with now. We come circle yuh again, man. As usual. So yuh go, yuh know. So look round now. Look round. Turn round now, sir. This a di Border Cat Foundation this again here. But through a Easter, a bun and cheese we carry fi yuh this time. Thank you. I wish you all the best here. It's all about Border Cat and the team. Yes. So wah yuh a cook today? Well, mi a cook likkle rice and mackerel, yuh know. Yeah. Which is right. Come up more, yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. Sure, yeah, cook something, yuh know. Same way I go, yuh know. Yeah, man. Great. Catch peace and greatness here, elder. Respect here. Yeah, man. Take care of yourself till we forward again here. Yeah, we always see we from we in the mood, yeah? A something weh used to happen. But dat mi a tell yuh, a something weh used to happen. So why road gone? Him up? No, we a talk bout no, no, no. No, we a talk Right now, mi bet yuh. No car can't drive down deh so, cat. Yuh can't bet mi and win mi. No car can't drive down deh so now. Nah, but yuh tell mi bout some big four-wheel vehicle, bredda. All right, Jerry. Yuh win. No, mi just a tell yuh di truth and di facts, bredda. No car can't drive down deh. Yuh haffi stop. Man a run yuh down inna field fi kill yuh. Mi haffi run out. A it. Which part? Which part yuh can't go no more? Can't go further, yeah. Put it there. Mi nuh trouble yuh. Mi nuh trouble yuh. Yeah, life mi a save. Then more car now wi come. So what, mi can't run? Yeah. Yuh a go run dat time true yuh cyaan pass yah so. But once di car can pass, yuh a put it deh. Yeah man, yuh a put it deh, man. Memba yuh a try save life, yuh know. Yuh nah jump out fi dem man a shot yuh. So yuh a gwaan bad, so wi come fi yuh. Yeah, Lord. Yeah, yuh a tek weh dem other bwoy girl and all dem. One big number 11-3 dat over deh so, yuh know, when mi a bwoy, mi big number off a yuh, yuh know. Yeah. Dat's why him a behave now. Yeah, behave now, man. All right, mi general. And di same procedure again, yeah? Yeah. Di Mother Cat Giver Foundation again today, yeah? Yes, man. It's all about your present today, the Easter. Easter present, yuh know? Yeah, man. Yeah. Thank you, man. Yes, man. Yeah. Weh Edwin deh, Mister D? Easter present. Weh Edwin? Yeah, for sure, man. Yeah, man. Him inside? Yeah, man. Him answer wi, yuh know, him answer wi. Yeah, man. Wah gwaan, hello? Sure. Yeah, yeah, man, mi deh save it. Yuh alright? Yeah, man, yeah, man, mi deh, man. Yeah, I move around now. Peace and love. Yeah, man, pick up and Yeah, yeah. Happy fi see yuh. Dem seh him put money inna bag fi yuh. So look inna bag. Eh? Look inna bag. Yeah. Unu watch over yah. Yeah, but Brooks, yuh find swing song. Yes, I youth dem something. Something deh fi him, man. Something deh fi him. Something deh fi him. Him make money. Yeah. Alright, Brooks, yeah. Gone back inna young youth days, yuh know. Yeah, man, so as wi seh, Father, just do some bun and cheese wid dat season yah, yuh know. Yes. And eat some bun and piece a cheese and drink a juice. Yeah. And give a thanks. Yeah, man, a blessing. Dat mean yuh nuh haffi bother go out deh Thursday go buy one bun, yuh know. No, no. Yuh just go buy something else and come back. Alright. Yuh see it? Respect. Here, sir. Manners and respect to di here, elder. Every time, man. Unu nuh know di yellow yam itself. Unu know di food. See yellow yam deh? So it be here. Yellow yam dat, yeah. Yellow yam. A so it be. Yuh see dem mackerel? Dem a stick yuh. Yeah. Yellow yam dat. Start talking. Oh, yuh recognize di voice now. Yeah, man. I know yuh have on di mask. Yeah, wi just like fi seh on behalf of di Border Cat Foundation, yes, like fi present yuh wid a likkle Easter package, Easter bun and cheese, yuh know. Thank you. So, Sister Sarah. You can. Morning, Mama. Morning. Yuh come too. Yeah, Mama. That's good. Yeah. So mi a seh wi a wish yuh, yuh have a blessed and peaceful Easter. Yeah, man. Wi a do a sit down likkle? No, wi just a drop off and a mek sure seh yuh Just a drop off. And a mek sure seh yuh alright, yuh know. Then how are you, ma'am? I'm fine. She did come wid unu, yuh know. Yes. Yeah, man, that's good. Morning, how yuh do? So yuh don't haffi go out deh Thursday and get one, yuh know. Yuh can just stay home and enjoy. No, mi nah go out none at all, yuh know, because di foot, everything, yuh know. Di foot turn. No shoes can wear. So mi can't really go. Mi not going out. Mi haffi stay in. Because di disease hard, so mi nah go out. That is true. Mi kinda stay home now. Because di foot, a di nerves a di foot, yuh know. Di foot nerves wear out, look so. So anyway, have a happy Easter when it comes. Yeah, man. Mi glad fi see unu. Yeah, go always see. And wi still have yuh pon plan here. We still have yuh pon mind fi dis. Wi still have yuh pon plan. Yeah, man, but a time and place. Still have yuh pon plan. Time and place. Wi see di deterioration. Yeah. Everything tek time. And mi a seh dat mi nuh see unu again. No, man, yuh always. Wi a come, man. Wi still memba. Have faith, man, have faith. Yeah, man, mi a see unu again, mi seh, den a go. No, man, just have faith. Yeah, man. Alright, yuh tek care. Yuh hear, mama? Yeah, man. Alright. No, no, mi have it. Pass through again, yuh know. Happy fi see yuh again, yuh know. Yeah. Wah happen, Roy? Yeah, man. Respect, man. Well, yeah. Yuh know seh it's a time a coming back to Easter, yuh know. Wid di Border Cat Foundation. Wi a go do something and give it back, yuh know. And some bun and cheese, yuh know. So yuh know seh yuh nuh haffi go out tomorrow or so. Yeah, man. Respect here. Respect. Thank you. That's right. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. Welcome, man. Blessing, yeah? Alright. Stay safe till wi forward again, yeah? Alright. Yes, brother Rob. Normal check in, yuh know? Yeah, man. So, yuh know. Just one likkle Easter package this time. Well, give thanks, yuh know, one likkle bun and cheese and one juice. Anything yuh bring come. Yeah, man. Well, we great and thanks. You good? Yeah, man. Yeah, man. Give thanks. Yeah, so yuh know when we a go round again, we a go check yuh. Yeah, I wanna go a different places. Yeah, man. We deh pon di road from morn. From morn. We'll give thanks, yuh know. Yeah. Yeah, alright. Yeah, man. Alright. Yeah, man. Alright. Later, yeah? Morning, morning. Yeah. Go inside the yard. Yeah, leave this up. Yeah. Knock on the road. Morning, man. Yeah, man. Yes, we can do it right here. Yeah, man. Wish you all the best for the season. Yeah. Yuh done know Easter and so. Yeah, man. On behalf of the Border Cat Foundation, yeah, we're giving away some bun and cheese. Yeah, so, man. Would I like if you have one? Thank you for that. Yes. All the best for the Easter, yuh know? Yeah, alright. Yeah, man. And remember to wear your mask and sanitize. Yes, Peter. Yeah, man. Have a happy Easter, yeah? Same to you. Okay. Yeah, man. Winter. Morning, sir. Good morning, sir. As mi seh, a Easter time now, so we a do a likkle giveaway. Okay. Said Speed inna di foundation of Border Cat, yuh know? Yes, sir. Thanks. Bun and cheese, yeah. Okay, sir. Eat too much a sweet still. Alright. But I can mek di younger one dem enjoy Easter, yuh know? Yeah, man. Alright. Respect yuh, father. Yeah, man. Thanks very much, man. Alright, so manners. Yes, man. Yes, man. Yes, people, this a Falkland we deh, yeah. Yes, this a Falkland. Our original bridge. Yes. Yuh know, ask. Yeah, no? Carry over Juliet. Alright. 20 place same way and di whole a dem place deh, yuh know? Yeah. Yes, no man. Mama 20 dat, yuh know. Over Tamar. Over Tamar deh so same way. Yeah. Ah, forgot, that's our roads. Chauncey! Up a Shirley. Same way. Budget. Chauncey! Zayla. A wah happen? We can't tell it, we can't tell it yet. It nuh sound good. Eh, we can't talk. Over the talk and Shelly, Shelly. Like yuh nuh smell that. See mi, man. Look, see deh, man. Mi, man, mi nuh know mi haffi come look fi yuh, man. But we walk a shortcut, man. Yuh see? Yeah, I see. Kinda sick? Ah, go on. A what kinda sick? Yeah. Oh. Yeah, from a nuh COVID, everything. Look here, one likkle something fi yuh again still, yuh hear? Border Cat Foundation, give us some bun and cheese, 'cause a soon Easter. Thank you. Yeah. Dem haffi go out deh go get. All right. Right. Yes, father. Yeah. Respect. Manners. Hail up mama fi we, yeah. Yes, ma'am. Yeah, my land, yuh know. Mi landlord give mi okay fi do anything here. What a man yuh lease land from? Yeah. Best landlord in the world. Yeah. Yeah, man. Best of him. Yeah, man. Him know Boozer. Yuh know mi nuh memba him name, King, him tell mi him name, everything good, yuh know. Trust mi, to be honest, mi nuh memba. But as mi see yuh now, mi remember seh mi and him talk inna week, last week, yuh know. Yes. Yeah, we deh, we nuh deh pon di lockdown. Yuh know, call we back. Can we go see this again? Yeah. Yeah, mi go see this again. Yeah, mi go shout. Yeah, man, real king, man. Real king fi true, man. Yeah, man. Well, we just a come through again inna Easter, yeah, yuh know? Yeah, man. As we seh, we just a reach out to that piece of bun and cheese. Yes. Yuh know? Yuh know how we ting go, yuh know? Come make it, come make it. Yes. Thanks. Make di ting circulate to di people dem as usual, yuh know? Yes. Yes, my general. Thank you, man. Yes. Behalf of Border Cat and things Foundation, yuh know? Yes, man. Yes. Yes. Why, so di ting set, yuh know? Yeah, man. Really, yeah. So di ting set. So just go and fulfill yuh Easter, yuh know? Mi a see yuh, yuh know. Yes, man. Mi nah see yuh. Yes, man. Yeah, man, mi a tek yuh footstep. Yes, yes. Might not go fully, but mi a follow up it. We a try, we a try fi follow yuh. In deh, yuh know? Yeah, remember yuh was a very great man, yuh know. Yeah. And now yuh still great. Yes, so, man. We a try do like yuh. We nuh must come to yuh, but we a try. Alright. Yeah. Yeah, man. Yeah, yeah. So, have a nice day. Yes, man. And enjoy your Easter, you hear? Yes, yes. You and your family. You hear, sir? True. Respect, Father. Manners and respect, you hear, sir? Yes. Respect till next time again. You hear, yeah, man. All right. Cindy, give me a little call.